الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى والإنابة، ونهانا عن كل الفحشاء والمعصية، ويقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئة. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم وصدق نبيه الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Yang terhormat Abu Imum Syik Masjid, panitia, Teungku Khatib, Imam Rawatib, dan seluruh yang berkontribusi untuk kelangsungan masjid yang sangat mulia ini. Yang terhormat, yang tuan muliakan, ureuëng syik-ureuëng syik ulôn tuan, sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Alhamdulillah, geutanyoe ka sukses tajalani satu ibadah selama sibuleuen peunoh, yaitu buleuen puasa, buleuen suci Ramadan, dengan berbagai kualitas dan kuantitas ibadah geutanyoe dalam buleuen nyan. Dan bak uroe nyoe geutanyoe ka beurada pada limong hari-hari Syawal, yaitu Aidil Fitri. Alhamdulillah, berbahagia sekali jika dalam bulan suci Ramadan barosa geutanyoe na taisi dengan yang semestinya, sehingga ketika Aidil Fitri geutanyoe layak menyandangkan orang yang Aidil Fitri, berhak menyandang orang yang fitrah, berhak menyandang titel yang sangat mulia, yaitu titel muttaqin. Yang oleh karena untuk meraih muttaqinlah, maka geutanyoe geulatih puasa selama sibuleuen. Dan alhamdulillah ka talewati. Tapi apakah geutanyoe ka muttaqin? Peu kheueh geutanyoe nyoe ka bertakwa? Barangkali na perbedaan ketika bulan Ramadan dengan setelah Ramadan dalam bidang spiritualitas geutanyoe ataupun semangat ibadat geutanyoe. Meunyoe dalam bulan Ramadan, Allah Ta'ala neuuji geutanyoe dengan nafsu. Berbeda dengan yang bulan yang lain yang juga neudampingi dengan syaitan. Maka dalam Ramadan kadang-kadang barosa di geutanyoe cukup yakin taibadah. Tajak u meuseujid awai-awai, tabaca Al-Quran, tabeuseudeukah, bahkan tapuasa, tajaga lisan, tajaga mata sejauh kemampuan geutanyoe sebagai hamba. Tapi tapeurasa keudroe teuh, pane keukuatan nyan, kok bisa? Padahal watée uroe geutanyoe dalam keuadaan puasa, tapi malam ék taseumayang taraweh 23 rakaat. Seiring dengan kepergian Ramadan, seakan-akan ata nyan gadôh pudar bacut-bacut. Sebenarnya bulan Ramadan nyan hanyalah latihan. Untuk latihan sehingga terbentuk mental muttaqin bak geutanyoe. Kon ending, kon penghabisannya. Nyan cuma latihan. Ijih leubeh sedikit masa latihan dengan masa uji coba. Maka takalon sukses peue hana ureuëng latihan kon teungoh masa latihan, setelah pelatihan. Nyan sama lagée ureuëng meurunoe moto jih. Meunyoe na ureuëng peurunoe sampéng, cukup lagak geuba moto. Ha, rambu-rambu habéh geuteuoh mandum, han meukreh gob walaupun macet. Tapi begitu ka hana lé ureuëng peulatih sampéng, 30 meter geujak lam parék rhot. Nyan gagal pelatihan. Nyan hana sukses. Maka sukses geutanyoe ketika geutanyoe ka muttaqin. Peue makna muttaqin? Ka bertakwa. Teuma pat tateupeue bertakwa droe deungon hana? Nyoe tarasakan keudroe. Peue geutanyoe ka bertakwa, peue gohlom? Meunyoe gohlom bertakwa, nyan berarti geutanyoe gohlom sukses menjalankan Ramadan baroesa. Hana asar Ramadan bak geutanyoe. Artinya, hana efek Ramadan bak geutanyoe. Hana efek puasa bak geutanyoe. Seakan-akan ibadah nyan nyang keu lam bulan Ramadan. Peue makna takwa? Supaya mangat tateuoh geutanyoe tapeuriksa droe ka muttaqin peue gohlom. Takwa nyan geucok daripada akar kata waqa, wiqayah. Peue makna wiqayah nyoe? Hati-hati, peuleuheun-peuleuheun. Jadi, ciri-ciri ureuëng nyang bertakwa adalah na kehati-hatian dalam bersikap. Pakon na hati-hati manusia? Karena na nyang tatakuti. Lagée contoh, geutanyoe sakét. Tajak u rumoh sakét, dipeugah lé dokto. Watée ipeuriksa, peue keujal, peue peunyakét droeneuh, Pak? Pha lôn ka meuhu, dokto. Ka keumong atot-atot lôn, peue imat lé sané, hana sané lé jameun nyoe. Watée ipeuriksa, teunyata asam urat ka 15. Ka peungapuran. Ipeugah lé dokto, tanyoe yakin keu dokto, karena nyang peugah nyan dokto. Peue ipeugah nyoe droeneuh payah neujaga-jaga. Keureupuk mulieng bék neupajoh. Eungkôt sie bék lé neupajoh. Pakon, Pak Dokto? Hai asam urat. Teuma peue hubungan asam urat meudeh kon asam nyang bék jeuet tapajoh? Keupeue keureupuk mulieng? Hana tanyong ateueh jih pakon, karena tapeucaya kepada dokto. Meunan cit geutanyoe watée geupeurintah lé Allah Subhanahu wa Taala hana tanyong nyan jih. Pakon han jeuet buhuk geutanyoe, pakon han jeuet tajieb ié, pakon meu ié lam idong han jeuet itamong, hana tanyong geutanyoe nyan, nyan kheun taat. Ad-dinu ta'ah, hana tanyong-tanyong jih lam agama nyoe. Karena nyoe taat. Ka tataat kepada dokto. Watée khanduri, ikheun lé aneuk muda. Apa sangka meuri leumoh lagoe. Beureukalon-kalon si kaméng habéh saboh nyang han keumah nyoe, kon kamoe huwa pak lôn. Ipeugah dokto hai bi pajoh lé tanyoe. Kan pajoh juhan, ya punya eu. Ya, maka hana roh geupajoh. Keupeue ya geuh keu sakét. Maka meunyoe ureuëng hana yo hana hati-hati. Sama lagée geutanyoe jak hana sim sapeue tan STNK tan sim tan. Nyan tajak bak jalan, jangankan keu lalu lintas, keu awak keureuja bak jalan, ya pakai bajée rompi ya, teumeukat-kat, "Oi, polisi, pahai pane kau keureuja bak jalan nyan?" Tapi ya, nyan na hati-hati. Maka ciri geutanyoe muttaqin adalah ada sifat kehati-hatian. Han tateujeuet ucap nyang kon-kon. Han tateujeuet meu-upat pakon, karena ya teuh takot geujok pahala geutanyoe keu gob, geujok desya gob keu geutanyoe. Cuman pakon timbul ya? Karena terbayang teuh, yakin teuh kepada bahwa nyang tayo nyan akan na. Maka hinanlah iduek iman kepada Allah. Tanyoe han tajeuet bermaksiat dalam kegelapan, dalam kesunyian. Pakon iya keusoe ya teuh? Na nyang kalon, na Raqib dan Atid. Na Allah nyang pantau. Maka han tajeuet peubuet desya walaupun sidroe teuh. Takheun man ka hana jiteupeue lé awak nyoe, awak nyoe hana jiteupeue, Allah hana jiteupeue, neupeugah bak awak nyoe. Nyang teuma lagée geutanyoe korupsi nyoe hana soe teupeue, lhée hana soe teupeue. Tapeugah ju KPK hana jiteupeue, tapi Allah geuteupeue, geupeugah bak KPK. Sama lagée geutanyoe mupat keu gob cit. Hana jiteupeue, Allah neuteupeue, neupeugah bak jih, na cara neupeuboco rahsia geutanyoe. Karena lé Allah Subhanahu wa Taala memang na bersifat dengan satar. Neutôb aib-aib geutanyoe supaya neubiarkan, neubri keuseumpatan geutanyoe untuk bertaubat. Na taubat peue hana? Keutika hana, maka neupuka lé Allah. Maka meunyoe geutanyoe takwa, nyoe di jih meurasa hadir Allah keutika tanyoe peubuet sesuatu. Sang-sang Allah cit geukalon geutanyoe. Maka dalam konsep takwa, ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka. Memang hana takalon Allah, tapi yakinlah Allah neukalon geutanyoe. Nyoe meunyoe kana sikap hati-hati, nyoe geutanyoe ka muttaqin. Óh lheueh nyan sukses lom geutanyoe talalui Ramadan adalah deungon na tinggai asar-asar Ramadan. Na tinggai efek Ramadan bak geutanyoe. Teuh seumangat ibadat. Meunyoe lam buleuen Ramadan na taseumayang taraweh 20 rakaat, seumangat teuh. Taba na aneuk miet lom. Nyang kadang-kadang si meusya dan meurumpok seumayang. 23 rakaat. Seumangat. Ha, taklik lom. Tabeuet Quran seumangat, ék tabeuet siuroe sijeuem. Tapi lheueh Ramadan, ata nyan hana gadôh jih. Seumayang mantong na, seumayang malam. Maka tabiasakan lé geutanyoe. Meunyoe barokon, pakon geutanyoe ék taseumayang taraweh, pakon uroe nyoe han ék taseumayang meurawatib pih. Maka ciri-ciri geutanyoe ureuëng sukses meujalan Ramadan adalah meunyoe sigohlom Ramadan baroesa hantom taseumayang sunat rawatib, inoe tamulai. Rawatib ba'diyah, rawatib qabliyah, sigohlom luho seumayang lé dua rakaat, lheueh luho seumayang dua rakaat. Óh lheueh nyan malam tasalat witir. Lam buleuen puasa witir jamaah lom, han tateubiet-teubiet nyoe gohlom lheueh witir. Lheueh Ramadan sang-sang hana lé witir nyan mantong. Bahkan leubeh afdal seumayang witir ngon seumayang taraweh. Karena Nabi na neupeubuet witir. Jadi ureuëng hana, lheueh taraweh geuteubiet. Kon, leubeh afdal witir dan ba'diyah ngon taraweh. Maka sebenarnya hana gadôh ata nyan. Dumbuk Al-Quran, baca Al-Quran hana meucéh lam buleuen Ramadan. Lam Ramadan na tabaca Al-Quran, na tinggai ata nyan bak geutanyoe. Seumangat nyan na tinggai bak geutanyoe. Lam Ramadan barangkali na sijuh siuroe. Meusaboh in mantong na lheueh puasa peue hana lé. Meunyoe hana, sama deungon geutanyoe adalah muttaqin musiman. Teungoh musém, musém puasa, puasa di geutanyoe. Jak beuet Quran, beuet Quran di geutanyoe. Keutika hana tinggai efek ibadah bak geutanyoe, nyoe sama deungon geutanyoe gohlom sukses beribadah. Maka Al-Quran bék tatinggai. Siuroe simalam, saboh juh beuna. Hana saboh juh, saboh surat beuna. Karena pakon Al-Quran jangankan tabaca, tadeungoe na pahala teuh. "Idza quri'al Qur'an fa ansitu wastami'u la'allakum turhamun." Meunyoe gata deungoe Al-Quran, meunyoe gata deungoe ureuëng baca Al-Quran, simak deungoelah. Nyan ureuëng baca Quran pakon geubri rahmat lé Allah, tadeungoe mantong. Ureuëng baca Al-Quran ka jeuet. Geubri apalagi tabaca. Dan baca Al-Quran nyan jeuet keu karin geutanyoe. Ngon geutanyoe lam kubu. Tukang bi syafaat keu geutanyoe uroe akhirat. Imum geutanyoe masa udeb lam donya. Hana sia-sia, maka bék teuhenti ata nyan. Maka rumoh nyang hana baca Quran nyoe peunoh deungon syaitan. Dan insya Allah, geutanyoe nyan na talakukan. Dan berbahagia lom apabila lheueh Ramadan tasambong deungon puasa 6 uroe lam buleuen Syawal. Karena neupeugah lam hadis nyang peungeurtian jih adalah, sibarang kasoe dipuasa lam buleuen Syawal 6 uroe, maka neubri pahala lagée puasa sithon. Bandingan pahala lagée puasa sithon, kon puasa sunat, bandingan pahala puasa fardu seulama sithon. Maka berbahagialah meunyoe na tapuasa sunat nyan biasa ureuëng nyang ka tuha-tuha, kamoe muda-muda han ék ata nyan. Ada han ék, cobalah. Hana meucéh langsong lheueh Ramadan. Hana meucéh langsong seulama dalam buleuen Syawal beuna. Ka alhamdulillah ka ék. Ka ék talakukan puasa, ka ék talakukan taraweh dan ka selesai. Soe nyang menyebabkan hilangnya seumangat ibadat nyan bak geutanyoe? Pakon lam buleuen puasa cukup yakin. Paléng yakin lam buleuen puasa nyoe. Lheueh puasa ka reudée laju bacut-bacut, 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 reudée pakon. Ternyata na soe peungaruh geutanyoe. Soe nyang mempengaruhi geutanyoe sehingga hana seumangat ibadat? Soe nyang koh geutanyoe, soe nyang pengaruhi geutanyoe sehingga geutanyoe hana talanjutkan ibadat? Namanya adalah khannas. Maka neukheun lé Allah Subhanahu wa Taala dalam surat An-Nas, "Qul a'udzu birabbin nas." Muhammad, katakan. Maksud dengan katakan inoe kon cuma takheun-kheun, tapi tanamkan dalam prinsip hidup. Tanamkan dalam prinsip udeb umat gata, "A'udzu birabbin nas," berlindung dengan Tuhan manusia, yaitu Allah. Dari peue diberlindung? Malikin nas, nyang peugét, nyang po manusia, dari peue berlindung? Min syarril waswasil khannas, daripada syar, daripada pengaruh, daripada waswasah si khannas. Karena daripada khannas nyan minal jinnati wan nas, daripada jin dan manusia. Rupanya yang mempengaruhi geutanyoe adalah khannas. Peue atra tugaih khannas nyan? Yuwaswisu, dipeutamong waswasah lam hati. Peue makna waswasah? Arti waswasah adalah dorongan pengaruh untuk meninggalkan ibadah dan melaksanakan maksiat. Nyan nyang kheun deungon waswasah lam hati geutanyoe. Soe peutimoh? Nyang peutimoh nyan khannas. Soe khannas nyan? Na daripada kalangan jin, syaitan, na daripada kalangan manusia. Maka geutanyoe beucarông-carông ta-eu ureuëng sampéng. Beucarông-carông dalam beurgaul. Itanyoe cit taneuk seumbahyang, taneuk seumbahyang sunat. Itanyoe cit taneuk jak seumbahyang jamaah. Cit ka ipeungaroh bak keudè kupi. Soe keuneuk jak jamaah jeulaih tadeueng teuh. Tak meukupi lé. Ka gadôh jamaah geutanyoe. Ingat, nyan khannas. Walaupun manusia. Barangkali meunyoe khannas daripada kalangan jin, mumada takheun, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," mumada. Tapi nyang hék khannas pada manusia, kamu ikat jasa geutanyoe ngon jih. Taneuk bantah, hana teuh bantah. Jangankan ayat kursi, ada ngon kursi pih han keumah, ayat meja ada peuduh hai lhab jih. Peukot manusia ngon ureuëng sampéng tu. Kadang-kadang si rumoh. Taneuk baca Quran, ka ipeugah lé ureuëng inong, ka lheueh lam puasa baca Quran, Quran sabe-sabe. Tiak kudai lé that. Ka gadôh lom. Jadi, ateueh nama yang menimbulkan waswasah, pengaruh manusia untuk meninggalkan ibadah dan melaksanakan dosa, itu khannas. Nyan dari nyan geuyue berlindung geutanyoe. Kiban cara taberlindung? Jika geutanyoe na lam pergaulan, maka hindari pergaulan, keluar daripada pergaulan. Jika tateupeue nyan hinan na khannas, bèk tapeutoe. Nyang meunan cara berlindung. Maka kon cuma takheun, "Qul a'udzu birabbin nas," ka meunan. Tatanamkan lam prinsip udeb geutanyoe, beutaturi teuh khannas teuh kon. Teuh nyang akan membawa geutanyoe kepada kebaikan teuh kon. Dua perkara nyoe keuh yang menyebabkan hilangnya semangat ibadah geutanyoe, sehingga asar ataupun efek puasa hana bak geutanyoe dan geutanyoe gagal mendapatkan titel muttaqin. Padahal dengan titel muttaqin nyanlah geutanyoe akan tamasuk syurga Jannatun Naim. Hana mantong nasihat singkat ulôn tuan. Semoga jeuet peringatan kepada pribadi ulôn tuan, meunan cit kepada para hadirin sekalian. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Barakallahu li wa lakum fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillah, alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ayuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal salatana wa siyamana wa fitratana wa tilawatana wa tammim taqsirana. Allahumma a'izzil Islam wal muslimin. Allahumma a'izzil Islam wal muslimin. Allahumma ansur ikhwanal muslimina fil Falastin. Allahumma ansur ikhwanal muslimina fil Falastin minal yahudil ghasibin. Allahumma ansur ikhwanal muslimina fil Falastin minal yahudil ghasibin wal amrikin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Waladzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasnaun.